Bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Awe ta djaluna. Awe ta djaluna cuanto nos ta? Djaluna 21, no? Djaluna 21 di juli nos ta den nos programa di tur dia di siman, di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte ku bo por konfia. Un bon siman na tur nos oyentes i televidentesnan ku ta sigui e programa aki klabá mèrdia pa skucha e programa ku no ta pretendé di ta number uno, tampoko ta pretendé di ta number dos, nos no ta pretendé di ta number tres, simplemente bo ta wak nos riba pantaya den kamera o nos ta nos mes. Nos ta hasi algo simpel pa bo trese bo e informashonnan di deporte den e programa tan gusta Mi no Mi Deporte 94.7. Awe tambe nos tin informashonnan tantu lokal tambe komo internashonal. Kayente dianan ki tambe ta ku asuntu di traspaso di un adó ku refuerso ku tur eseinan, hendenan ki no ta sinta ketu riba e parti aki. Pero nos ta kuminsá awe, nos ta kuminsá den e ángulo, den e e hanchi di e deporte di beisbòl, kual nos ta papia di e ekipo di beisbòl di nos Unan ku a bai Santo Domingo, Repúblika Dominikana. Pa ta eksakto na Punta Cana kaminda tin un torneo di turismo deportivo ku hendenan di Punta Cana ta organisá pa e hóbennan den diferente kategorianan di beisbòl di hóbennan. Nos tin kategoria di U seis, kategoria di U ocho i tambe kategoria di U diesdos. Ku ta partisipá den e torneo di turismo aya na Punta Cana. Anto manera nos sa ekipo di The Dreamers di Boneiru a bia a bia resien pa Repúblika Dominikana pa nan tambe forma parti di e torneo aki. I nos tin bisa bo ku ta ayera dia 20 e weganan a ranka sali kaminda ta tin inaugurashon pa loke ta trata e torneo aki aya na Punta Cana. Anto ayera a toka turno pa e ekiponan di Boneiru tambe forma parti di e weganan, kual bo ta tin den e kategoria di U6. The Dreamers komo ekipo lokal a enfrentá Indias Bayamón di Puerto Rico. E wega a kuminsá kuartu pasá di tres, kuartu pasá di tres si, nan a hunga aya na. Nos no haña resultadonan, si kere despues nos lo haña resultadonan pa ku e wega aki. I awe dia 21 ekipo di The Dreamers Boneiru a mester ta kuartu pa kuater awe komo ekipo bishitante nan ta topa The Shark of PC tambe di Republika Dominikana mes nan ta topa awe kuartu pa kuater. Awe, esei ta den kategoria di U6. Kategoria di U6 nan ta, tambe tabata tin e weganan di U8 ku tambe tu mester a tuma lugá ayera i awe di mes weganan ta sigui tambe ku ta nos wak. Awe tambe, ayera, ayera dia 20 bo ta tin ekipo di The Dreamers Bonaire. Dos, komo ekipo lokal a enfrentá Carolina Rebels di Puerto Rico den kategoria ocho. Esei tabata ayera, tampoko nos no tin e resultadonan pa abo, nos ta bai wak ku nos por trese nan den si den e siman aki. Nan a hunga ayera kuartu pasá di dies, The Dreamers Boneiru dos a enfrentá Carolina Rebels di Puerto Rico. Anto awe tambe nan ta hunga e kategoria ocho di Boneiru, The Dreamers Boneiru dos, komo ekipo lokal un bia mas nan lo enfrentá ekipo The Sharks of PC di Repúblika Dominikana. E wega ta programá pa kuminsá dos or di atardi. Nos a komprendé ku tin un link ta pasa e weganan pa hendenan ku ta amante di e beisbòl ku ke sigui e weganan, pero nos no tin e link. Pero nos a komprendé ku tin un link si ku bo por mira e weganan. Por tal si bo scroll riba kualke un di e plataformanan buska Turismo Deportivo Punta Cana kisas bo ta haña e weganan ku bo por mira. Tambe den e kategoria di U 12, den e kategoria di U 12. Tambe The Dreamers a bai ku nan U 12 nan ta ayera e U 12 nan tambe a hunga den kareda di mitar di dies no mitar di nuebe di mainta komo ekipo di kas nan a enfrenta The Sharks PC di Repúblika Dominikana. E resultado tambe nos ta keda debe bo na e momentonan aki. I awe e ekipo di The Dreamers un bia mas komo ekipo lokal den e kategoria di U 12 nan ta topa ku Yankees Fajardo di Puerto Rico. Dreamers Boneiru unu nan ta esaki ta awe. Nan ta topa nan mester hunga den kareda nan hunga kaba no e bor imahinta ki nan mester a hunga. Esei ta. Oso. Nos tin ku bisa bo ku esei ta den kategoria di U 12. Esei ta e weganan. Nos komprendé tambe ku tin algun hóben di Kòrsou ku a reforsá, segun nos a komprendé a reforsá The Dreamers tambe pa den e kompetensianan aki. Ayanan. Tur e dianan aki ta bai tin wega. Tin wega awe, tin wega mañan ku ta 22. Tin wega dia 23, anto dia 24 ku 25 tin e seri semifinal i tambe e seri final tambe. Mi ta supone den tur e kategorianan aya nan. Manera nos sa na Punta Cana òf Repúblika Dominikana tin tereno di beisbòl na gran kantidat. Fe ora bo subi bo pasa ku avion so riba Repúblika Dominikana ta kancha beisbòl Tur kaminda bo ta mira for di punta oost te punta pabou, ke men for di Punta Cana pa riba ya te na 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 Barahona nan pabou aya bo ta mira vèlt di beisbòl tur kaminda. Bo ta haña nan manera e komplèks nan manera kuater vèlt di beisbòl banda di otro. Ke men e torneonan aki ta fásil, tur e kategorianan ei ta hunga kisas na e mesun momento òf riba diferente tereno dje serka mes, pasobra ta un komplèks tin kaminda nan ta hunga. Nos ta comprende tambe den e parti di softball, tambe ta tin un team di damas di softball tambe a bay Hulanda. Nos no hay resultadonan den e torneo cu nan hunga di softball aya na Hulanda. Nos keda pendiente pa regreso di e team di softball pa sa con a bay cu nan tambe aya na Hulanda. Nos keda riba e parti di beisbòl mes tambe. Nos ta djis pasa pa e parti di beisbòl. Nos wak nos peloteronan antiyano, kurasoleño, arubiano, ku tinta bonoriano tambe kon a bai ku nan den beisbòl di Grandes Liga den fin di siman. Nos tin Ozzie Albies ku home run. Aya na pa ekipo di Atlanta e tabata tin un home run y sinku RBI djasabra. Bo tin Caden, Caden Rafaela di ocho a un den fin di siman. Jurickson Profar si no tabata tin un bon siman na bate, un bon fin di siman na bate. Y un djesunnan tambe cu a resulta bon den fin di siman ta Sander Bogaert cu un grand slam y tambe sinku RBI. Esey a tuma lugar ayer. E pelotero di Aruba, Sander Bogaert, ta hungando shortstop den ekipo di San Diego Padres. E wega di djasabra, ekipo di Padres a enfrenta ekipo di Washington y nan a perde cu e score di 4-2. Bogaert a bati di sinku y defende den shortstop, mientras cu na bate el a bay di kuater nada djasabra. Pero ayera si, el a bounce bin bek bon den e wega, caminda e dos ekiponan a bolbe topa otro ayera, caminda e bia aki si ekipo di Padres ta logra victoria riba Washington cu score di 8-1, caminda e figura dje wega tabata Sander Bogaert, cual a bay di 4-2 cu sinku careda empuha y un careda anota. Tambe el a risibí un base por bola. Un di e hitnan di Bogaert tabata un grand slam den promé inning kontra picheo Gore sin out. Sander a fungi komo kuarto bate den wega di ayera kaminda e tabata e bateador designá. Ku e sifranan aki, Sander awor ta batiendo pa un promedio di 267 ku ta produkto di 92 hit den tres 144 turno. E tin 41 kareda anotá, 36 kareda empuhá. Sander a konektá 20 doplete i e tin 6 home run. Entre otro ayera un dje seisnan tabata un grand slam konektá den e. Den e 97 weganan ku el a hunga pa San Diego Padres te na e momentonan aki. E tin tambe 42 base por bola risibí i el a haña 63 ponche. E arubiano a logra roba 16 base den 17 intento. Ke men Xander Bogaerts su sifranan no ta malu, nan ta hopi bon pa te na e momentonan aki pa e temporada aki. Nos wak kon e weganan di beisbòl di Grandes Ligas mes a sigui den e dianan aki despues di All Star Game. Un All Star Game kaminda hopi hende ta bisa ku wega sali 7-6. National a gana Liga Americana 7-6. Otro ta bisa no e wega keda empatá, otro bisa nan a bati home run, ta tin rond di home run. No, ta bèrdat e wega a kaba empatá 6-6, pero bo mester saka un ganador. Anto nan tin e sistema nobo ku nan ta nan hunga den All Star Game, òf nan ta hung'el e kaba, ta ku ora e wega keda empatá, nan ta bati home run, nan ta bai wak. Sta di manera ora ku wega empatá den futbòl bo ta tira pinalti, anto nan a bai tira, nan a bai bati home run, i den home run e ekipo di National a gana Liga Americana ku skor di 4-3, nan ta tin kuater home run, 3 home run pa America, Liga Americana. Anto, esei, e victoria ei di e parti di home run, nan a consider'ele como un careda, nan a consider'e como un careda, anto nan a pone riba nomber di National, anto indica cu e wega sali 7-6. Esei tabata e resultado. E ta un score simbolico pa indica ken tabata e ganador di e All Star Game. Esei ta hopi hende ta puntra ta con el a bay, el a bay di e forma ey. El a sosode. Nos wak den Grandes Ligas weganan cu tabata tin tambe despues di All Star Game con e situacion ta, ta lo siguiente, den Major League Baseball tabata tin e weganan cu a tuma luga ayera den baseball di Grandes Liga. Tabata cantidad di wega tambe ta tin ayera, no? Cu a tuma luga. Tabata Blue Jays cu a enfrenta Giants. Blue Jays a gana 8-6, Orioles ta dal Rays 5-3, Phillies ta perde cu Los Angeles Angel 8-2. Bo tin Boston White Sox tambe enfrenta Pirates, nan a gana 7-2. Bo tin Padres a dal National 8-1. Atlanta Braves ta perde contra Robbie de Jong cu Micho Boekhoudt. Nan ora nos tende nomber ei nos sa cu ta Yankees. Ami tambe ta Yankees. Tambe ta Yankees mi ta. Nos a dal Atlanta Braves cu score di 4-2 ayera. Yankees 4, Braves 2. Bo tin Guardian ta dal Athletic 8-2, mientras New York Mets di nos amigo Rubinet Merced ta gana di Cincinnati Reds cu score di 3-2. Bo tin Marlins ta perde cu Royals 7-4. Boston Red Sox ta gana Chicago Cubs. Ora nos a bisa Boston Red cu White Sox ta Chicago White Sox, no sé ke men. Anto bo tin Boston Red Sox ta gana Chicago Cubs cu score di 6-1. Minnesota Twins 7-1 riba Rockies. Ayera, Diamondbacks tambe ta gana Cardinals, San Luis di Cardinals cu score di 5-3, mientras Los Angeles Dodgers ta perde cu Milwaukee Brewers 6-5. Mariners tambe a enfrenta Astro, esaki si hay un sla duro cerca Astronan cu score di 11-3. Bo tin ay banda nan Detroit Tigers ta gana Texas Rangers cu score di 2-1. Esey ta e resultadonan di baseball di Grandes Liga ayera. Awe. Awe tambe tin cantidad di wega manera nos tin Marlins contra Padres, Guardians contra Orioles, Pirates contra Tiger, National contra Cincinnati Reds, Phillies di Philadelphia contra Boston Red Sox. Tambe ta hunga awe Blue Jays contra Yankees. Nos tin New York Mets contra Los Angeles Angels, Atlanta Braves ta tropa Giants, bo tin Chicago White Sox contra Rays, Texas Rangers contra Athletics, Chicago Cubs contra Royals, Rockies contra Cardinals. Bo tin Diamondbacks kontra Astros, Mariners kontra Milwaukee Brewers i Dodger ta topa Minnesota Twins. Esei ta e weganan ku nos tin awe den Grandes Liga. Esei ta pa nos amantenan di beisbòl di Grandes Liga. Nos wak kon e standingnan ta na e momentunan aki despues di All Star Game, kon e weganan a desaroyá den fin di siman. Nos tin den American League, American League parti Oost, Blue Jays ta riba. Nan ta tres wega riba Yankees. Sigui Red Sox, Boston Red Sox ta sinku wega tras di Blue Jays. Bo tin Rays ta seis wega i mei tras di Blue Jays i Orioles di Baltimore di nos amigu Giovanni Salsbach e te den bòm aya 13 wega i mei atras. Anto bo tin den e parti di sentral di American League Tigers ta domina e tabla sigui pa Guardian ku 11 wega atras. Minnesota Twins 11 wega i mei atras, Royals 12 wega atras i Chicago White Sox ku 25 wega atras. Den e parti west di American League bo tin Astros ta domina e tabla, sigui pa Mariners ku 4 wega atras, Texas Rangers 7 wega i mei atras, Angels ku 8 wega, Athletics ta 16 wega atras. Esei ta e parti di American League. Den National League, e parti oost di National League, bo tin Phillies di Philadelphia ta dominá e tabla, siguí pa New York Mets di nos amigo Merced ta mei wega atras so for di Phillies. Marlins nuebe wega i mei atras. Atlanta Brave na di kuater lugá akinan ku 12 wega i mei atras i National tin 17 wega atras, siguí pa. Den e parti sentral di National League nos tin Chicago Cubs ta dominá e ku Brewers pareu pareu ei riba e tabla. Nan tin 59 wega ganá, 40 pèrdí. Nan ta sigui pa Reds, Cincinnati Reds ku shete wega i mei atras, Cardinals ku ocho wega i mei atras i Pirates tambe. Pirates tin 20 wega mei atras. Anto den e parti west, e parti pabou di National League, Dodger Romo. Dodger ta domina e tabla, sigui pa San Diego Padres ku tres wega i mei atras, Giants ku seis wega atras, Diamondbacks ku ocho wega i Rocky den bòm ku 33 wega i mei atras. Esei ta den beisbòl di Grandes Liga. E resultadonan di ayera i tambe standing nos ta duna bo tambe. Esei ta pa hendenan ku no ta no tin e medionan di komunikashon ku nos tin ku ta verwagt nos pas'el via radio o no Feliciano? Esun ora nos tin ku informá hendenan di deporte asina. I tin hende ku no sa kontra ku telefòn ku internet ku tur esei ta skucha nan ta skucha pasobra nan a kustumá skucha bos di Boneiru. Si, nan a gusta skucha bos di Boneiru. Radio sa kita Vijay? Ta dikon? E manera kon a kita e konopi benta afó, oi la pega. Radio e no ta number uno, e no ta number dos, e no ta number tres. E ta su mes. E ta su mes. Ke bon, nos director ta papia. Nos yamada tambe ta drenta, nos ta bai scucha kiko nos yamada tin pa nos. Hey shownan, Liga Bala Bala cuminsa la rosea, rumannan. Bo sa tende di Liga Bala Bala cuminsa la rosea. Keda pendiente, nos ta bai duna bo, nos wak cuanto or tin, nos ta duna bo informacion. Nan nos ban tende ki Ibi ta bai bisa nos awe. Ibi Serous mi amigo, la mi pone mi amigo stima un feliz siman pa bo. Pa bo tambe Renny, un feliz siman y y tambe pa Feliciano Piloto. Feliz feliz siman. Pa Ki Ibi tin na kiko cachete ta we? pa ablief? Kiko tin na cachete we? Awe Randy hopi kos. Pero nos no Pasobra papia un Randy parti mi ta so, nos no ta ripará papia tur awe. Un parti so. Ablief awe nos ta papia tur mi ta bini solamente riba stadion. Kòrda ba keda bati den kabes di e gobièrnu ku a sinta si ku e stadion aki ta bin bèk òf ke no ta bini bèk. Tende ke e señor diputado Clark Abraham a bisa ke stadion ta keda kaminda ke ta ei. Korekto. I e ta bira un stadion bèk manera antes pasobra. Bo mester di un centerpiece den centro di ciudad. Si, corecto, bo pero tende, pero e consecuencianan. Awor mi ke puntra bo, Randy, pakiko no ta trece e berdad dilanti? Pasobra mi ta haña ku e stadion no tabata tin mag di bashele bou. Pero No ta Ibi wasi tin nos mag. keda riba e parte ta basha bou ka ora nos pasa na nos ta mira container bo no mira stadion mas ta container bo ta No, mira ta korekto. anto Ta e danki gobierno Dios e sinta. parti, e parti, pasobra ta hopi dia Randy a kos kita riba mi kurason. No, nos tin warda e elekshon bini no por ta ta bira un No, bai no, no, kampaña no. no, e kos ki mester bini awor. No warda elekshon. Pasobra i tambe pone esunnan responsabel ku a firma pa basha stadion abou, pone nan responsabel. Bon, ya, esei nos ta lag'el den man di ki tin pasa ku esei. Awor ki e stadion tin ku bin bek, anto e gobièrnu na mando aktual a bisa ku e stadion ta keda den playa. Korekto, Sentro di pero e siudat den problema ta Kralendijk. asina, e ta bai dura hopi. Ato mi tin masha miedu, pasobra sa sen no ta un kos masha peligroso. Korekto. Bo komende sen ta masha peligroso. Anto un di e e e e miembronan di Konseho Insular tambe por basha gobièrnu abou. Sea? Ai e wega ta sinta. Basha Anto abou mi pa ke. motibu di stadion? Si. Ata mi ta bisa bo, anto un kos mi ta bisa bo, mi ke sa, mi ke pa e nan bisa ku ken su òrdu a basha e e e e stadion bou. Pero i Si esei ku nan ta pasado, awor ki no mester wak ken su òrdu ta bin pa lanta e blòki nan bèk, drecha tribuna, drecha stadion, kambia Pero hierba e pa ta nos. kostoso, ta hopi ta kosta sèn pa bolbe lant'é bèk atrobe. Paso e pueblo Corabon, capital ta sclama. E tin deseo ke tambe por cana na pia bay stadion. No ta mi ta bisa. E ta bon. I mi tin Ta e algo mas? bon fanaticonan ta bisa, mi tambe ke cana bay stadion. Ok. I mi tin algo mas? Ablief. I mi tin algu Anto mas? mi ta, sí, kon por laga hopi kos mi ta riba mi Pero mi ta kurason. duna Ibi un mas pa papia. Awor, un mas. Bon. Tokante no, Randy, wak, Real Rincon a bai hunga pafue. Si ta riba, riba weganan ku e ta, ku e tin ku hunga, e si ta sigui train ketu bai. Pero akinan nan a, nan a para e futbòl. No nan, pero mi ke pa un di e ekiponan, un so, yama bisa dikon bo ke pa para e weganan ku mester a sigui. Dikon? Mi ta puntra dikon. Kaya kuater, ok. Si bo ke para kaya kuater, ok. Pero e Kopa FB, pakiko bo ta para? No bin hunga wega ku mi ku e hungadornan tin ku bai ku vakansi. Ok. Bon. Wega wega, mi ke tene bo kontesta. Bon, Ibi. Masha Bo kontesta danki. ta fásil. Bon bon, ok. Ora ku a bai pa pone weganan, ekiponan a apseptá ku e kampionato ta para pa motibu di hende ku ta bai ku fakansi. Anto mi bisa Ibi, si ATC no a bai ku fakansi, sigui train duru, men ko ku Juventus tambe ta train duru pasobra mi komprendé ATC ta benga kontra Juventus. Anto ahorita e dos grandinan di Boneiru ta topa otro. Ibi Serrous ku Broa Chikí ta bai topa otro, Feliciano. Anto nan mester train bon, train duru. Bin paso e wega i ta e wega di aña. Bo ta djakuerdo ku mi, Feliciano? Lota? Ah, no, Feliciano ta riba un lota. E me Ibi kontra Bro Chikí, Bro Chikí kontra Ibi, nan ta bai bin bon pa e parti di Kopa di FFB. Tremendo, masha bon mesun. Papiando di futbòl, shonnan, baraketo, homber, nos a tende hendenan di FIFA papia ei. Bo sa sa ke nan a hasi? Nan a eliminá tur e kampion mundialnan di klup den e sistema bieu. Nan a bisa no tin, no ta tin nunka un kampion mundial di klup. Den pasado tur esunnan ku a bira kampion di klup, kampion di mundial di klup den pasado, nan a yama nan awor aki kampion. Intercontinental, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, tur ku a bira kampeon ei den pasado, niun no tin e título di kampeon mundial mas. Aktualmente ta un ekipo nan ta konsiderá komo kampeon legítimo komo mundial, kampeon mundial di klup, anto su nòmber ta Chelsea. Chelsea gana kasi 100 i piku mion dòler den e kampeonato di mundial di klupnan ku a tuma lugá na Merka. Ku siman pasá den e gran final ku nan a enfrentá Paris Saint-Germain. Ke men di tur nan ku ta bisa ku Real Madrid a bira kampeon mundial, ken a bira kampeon mundial, e kos no ta konta mas. Nan ta kampeon interkontinental. E úniko kampeon mundial aktualmente ta Chelsea. Asina nee. Shona, manera nos ta papia ku bosnan. E bor nos ta riba e parti aki tambe. Copa of mihó bisa Liga Bala Bala ta on. Nos a sinta ku hendenan konserní. Den Copa of den mihó bisa Liga Bala Bala ta un torneo ku ta bai wòrdu organisá pa e programa di deporte aki, Deporte 24.7, ta bai organisá e torneo aki. Nos a aserká ocho ekipo, kual shete di nan ta di kabayero i un di nan ta di damas. E ekiponan ku nos a invitá pa partisipá den e torneo aki ta ekipo di La Fama 50 Plus, Rincon Vest 50 Plus, nos tin tambe ekipo di Deportivo 50 Plus, nos tin Champs komo ekipo di 50 Plus, nos tin tambe Terra Blanco komo un ekiponan di 50 Plus, Arriba Peru 50 Plus, esei ta i tambe pending of te na e momentonan aki un ekiponan tambe ku ta den e tapara aki komo un ekiponan 50 Plus ta ekipo di SV Hobon. Anto aserka di nan nos tin tambe ekipo di dama ku yama United Girls ku ta sali for di e farm system di Atletico Flamingo. Ke men shete ekipo di kaba Ibis a skucha bon, shete ekipo di 50 Plus, hendenan riba 50 Plus ta partisipá den e torneo aki, e shete ekiponan di 50 Plus ku nos tin na Boneiru i ekipo di dama di Atletico Flamingo nan no ta 50 Plus. Nan ta gewoon e team, lo bisa e team senior of señora di damas. Nan ku aki nos tin dos ekipo di damas na Boneiru, un di nan tambe ta ekipo di ATC. Pero nos a haña konfirmashon di parti di United Girls ku nan tambe ta partisipá den e torneo. Aki un torneo ku ta bai dura mas o ménos 7 fecha entre ougùstùs i tambe pa desèmber, ku ta bai hunga riba djasabranan, e ta bai hunga no tur djasabra, tende bon, no tur djasabra, tin un par di fecha ku nos a skohe ku ta bai tin e weganan, entre otro nos tin dia 16 di ougùstùs, kual ora ku e torneo kuminsá, nos tin dia 13 di sèptèmber, si bo ke nota e fechanan, pa bo sa ki dia e weganan ta tuma lugá, 13 di sèptèmber ta un dia djasabranan, dia 27 di sèptèmber tambe ta un dia djasabranan ku nos tin e weganan di Liga Bala Bala ta tuma lugá. Dia 4 di òktober, djasabra 4 di òktober, promé ku regata kuminsá i tambe tin weganan di Liga Bala Bala. Dia 8 di novèmber tambe ta bai tin weganan di Liga Bala Bala. Esei ta den e promé rònt. Kaminda ekiponan ta bai hunga 5 wega. Kada ekipo ta bai hunga 5 wega, entre otro ekipo di damas tambe ta enfrentá algun di ekiponan di 50 Plus di kabayero. Den kuadro nos a hasié asina aki ta kaminda ku pa duna e damanan e oportunidat di tin kompetensia. Tin mayoria di ekiponan di 50 Plus, entre otro bo tin Hobon, bo tin Deportivo, tin mas ekipo ku a enfrentá esunnan di 50 Plus a enfrentá e ekiponan di dama, sigur Flamingo na vários okashon, United Girls, i nos a mira ku e nivel di futbòl di e damasnan. Ta hopi paresido na e nivel di futbòl di e 50 plus nan. Ta p'esei mes nos a pu nos a hinka e damanan tambe den e torneo aki pa asina nan haña un tiki kompetensia i tambe pa e parti desaroyo di futbòl di damas tambe haña un forma kaminda e e damasnan ta haña mas kompetensia pa nan hunga na Boneiru. Pasobra ta tin tin dos ekipo di damas, anto semper bai ta nan dos so ta keda topa otro topa otro, anto dado momento ku e ta bira e ta bira nonchalant. Tur bia mi tin ku hunga kontra e mesun tim, no tin kompetensia. Anto e ora ei nos a bisa laga e e sinkuenta plus nan, aki nan mes mi ke pidi tur e hungadornan di bala di sinkuenta plus tene kuenta ku e damasnan, laga nos ku a hunga bala den nos tempu, Duna nan un man pa ku nan desaroyo i laga e weganan ta sportif i kompetitivo tambe pa ku e damanan aki. Nan ta bin tur ku tin pa gana bo, pasobra nan ta dama, nan nan entusiasmo ta hopi altu, anto kisas abo tambe komo kabayero di sinkuenta aña lo bo no ke pa e damanan gana bo, lo bo ta bin tambe bon prepará, pero laga nos ban mantené e deportivismo den e torneo di Liga Bala Bala aki. I si tur kos kana bon, mi ta garantisá bosnan ku lo bai tin hopi Liga Bala Bala mas den e añanan binidero. Manera nos a bisa bo, e weganan ta riba djasabra, e semifinalnan ta dia 22 di novèmber, anto e gran final ta dia 6 di desèmber. Esei ta e skema di Liga Bala Bala. Nos haña konfirmashon kaba. Nos ta pidi tur e ekiponan kòrda riba e lista di hungadornan, manda nan na tempu pa nos por hinka nan den e sistema elektróniko kaminda tur ekiponan nòmbernan, nan hungadornan ta paresé den e sistema elektróniko. Ya e torneo tambe ta bai kana un tiki mas smooth riba e parti di ora ta trata di e lista di hungadornan ku nan fecha di nasementu, ID, asina nos por Tin tur kos kla pa ranka sali dia 16. Aktualmente Erika ta preparando tur e partinan ku mester e tin na su enkargo. Ami ta bezig ku e parti di tereno, ku e ekiponan tur. Asina nos ta bisa bo. E torneo aki nos ta bai dedik'é e nòmber mes ta bisa bo Liga Bala Bala ta bini e Bala Bala nos ta sak'el for di nos kolega ku no ta huntu ku nos mas ku ta Wòte Emerenciana e ta tin e famoso Bala Bala. Awe tu e deporte 1094.7 ta bigidi bum bum Bala Bala. Ta fecha nos a sak'é anto nos ta dun'ele tambe e reconocimento e conmemoria tambe nos amigo colega Wòti Sandoval Cristobal Emerenciana cu no ta hunto cu nos mas den e torneo aki tambe. Nos por bisa bo e premionan cu ta bay tin den nos torneo di Liga Bala Bala ta cu den e cinco weganan cu tur ekipo lo hunga, esun cu caba na prome luga ta haya e premio di Copa Wòti Emerenciana. Anto e cuater ekiponan cu caba mas ariba den e tabla ta bai hunga pa kampion i supkampion di Liga Bala Bala. Ke men bo tin un kampion òf bo tin un kopa wòti Emerenciana, bo tin kampion Liga Bala Bala, supkampion Liga Bala Bala, anto e di tres i kuater lugá ta bai hunga un otro un kopa. Anto e kopa ta di e parti di nos di deporte mi 94.7, bo ta haña un kopa. Mi Deporte 94.6 ku ta bai wòrdu hunga entre e di tres i kuater lugá. Pero ainda e kos no a kaba, pasobra e kuater ekiponan ku kaba mas abou riba e tabla di posishon tambe ta bai hunga pa un otro un kopa. Nos ta bai hunga pa un otro un kopa ku tambe di un eks kolega di nos ku tampoko ku no ta huntu ku nos mas. Tur hende por sa ta di ken nos ta papiando, pero mi ta mantené e nòmber un ratu pasobra di mes mester kabe atendé un par di konfirmashonnan promé ku nos hasi e parti aki. Ke men Kopa òf Liga Bala Bala ta na kaminda, nos tin trofeo tambe pa ekipo mas disipliná tambe den e torneo di Liga Bala Bala. Nos tin premio pa e mion kiper I tambe p'e mion portero i tussen haakje aki aya. Den man di Erika por ta ta bai tin mas miem premionan individual durante di e torneo tantu pa fanaticonan y tambe hungadornan di bala. Ke men di esaki nos ta haciele en conexion cu pa recuda fondo tambe pa ora cu nos tin cu premia hungadornan di luna, hungadornan di aña, p'esei nos ke pidi cooperacion di tur fanaticonan di deporte, sigur di e deporte di futbol, duna bosan sosten ora ke weganan ki ta ei ta tumando luga, pasobra e ta pa un bon causa. Esena nos por trece esaki dilanti. Di antemano tambe nos ke gradici tambe Federacion di Futbol di Boneiru, FFB, Luti Balentin, Nos tin ku bisa Steven, Cecilia, e damanan ku ta traha na na ofisina di FFB. Nos ke kuminsá bisa tambe den e parti tambe in de bond tambe indirektamente ku e parti ku a yuda nos pa e partinan di haña e fasilidatnan ku nos por organisá e torneo aki. Shownan. Durante di e dianan ku ta bai bini nos lo bai papia hopi di e torneo aki pasobra nos ke p'e ta un éksito. Abo ku ta televidente, oyente, fanátiko di futbòl mi sa huntu nos tur lo hasi esaki posibel. Kaminda Liga Bala Bala mester bai bira un ehèmpel mirando ku ta e hungadornan di pasado, hungadornan di sinkuenta aña ku ta moviendo ainda ta ta bai demostrá. Nan demostrá, ta bai expo, exponé nos ta bisa? Sí, nan temporada ku nan a bala destraí di e rekordá e temporada ku nan tabata ta den gran forma. Te ainda nos ta den gran forma. Bin wak e weganan bo ta mira bin na e weganan ta bai tuma lugá na vèlt di ATC. Nos ta skohe vèlt di ATC tambe. Nos ke yama un danki na e organisashon di ATC Aron Martes tambe. y tambe na ekipo di Deportivo y tambe ekipo di Playa Vets cu a facilita nos tambe pa haci uzo di e tereno di ATC riba djasabra pa cu e torneo aki. Dicon? Pasobra nos a scoge ATC mirando cu nos colega cu no ta hunto cu nos Walter Emerenciana tabata ta lidia hopi cu e ekipo di ATC. Esei ta loke ku mi a trese dilanti pa bosnan pa awe. Nos ta bai sera awe, bo sa, ta djaluna, nos tin un siman largu di informashon pa interkambiá ku bosnan. Te mañan ku Dios ke. O Bersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi, telefòn 717 8741, ta ofresé tur tipo di kopia tambe si bo kier hasi pone un potrèt riba A-vier òf A-drie.